الله أكبر، الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. КӀал кквеялъул шурутӀазул бицунеб фаслу. КӀал кквеялъул шурутӀал. КӀал кквеялъе руго кӀиго батӀиял шурутӀал. Гьеб бегьиялъе шурутӀал ва гьеб тӀалъиялъе шурутӀал. КӀал кквезе бегьиялъе, ай гьеб рикӀкӀиналъе буго ункъго шартӀ. КӀал рикӀкӀине ккананиха, кӀаллъун чӀезе кканани ккураб кӀал, ункъго шартӀ буго. ТӀоцебесеб кӀал кколеб къо, гьеб кӀал кквей къабул гьабулеб гӀужлъун букӀин. КӀал кквезе бегьулеб гӀуж букӀинха. КӀал кквей къабул гьабулареб гӀуж ккола кӀал кквезе шаргӀалъ хӀарам гьабураб лъагӀалда жаниб щуго къо. Щуго къо буго лъагӀалда жаниб кӀал кквезе бегьулареб, хантас хӀарам гьабураб. Гьеб къоялъ ккун кӀалги лъугьунаро. Гьелги руго кӀиябго гӀидалъул къо ва къурбаналъул гӀидалда хадусеб лъабабго къоги. КӀиябго гӀидалъул къо ккола кӀабучин къоги, къурбан къоги. Къурбан къоялда хадуб жеги лъабабго къоги бачӀуна цинги хӀарам, кӀал кквезе хӀарамаб. Айяму ташрикъин абулда, цинги гьеб къурбан къоялда хадуб бугеб лъабабго къоги, жибго къурбан къоги, кӀабучин къоги. Щуго къо буго кӀал кквезе хӀарамаб, ккун кӀалги лъугьунареб. Гьелъиги шартӀ буго, гьеб ккураб кӀал гьал къояца гуреб цоги къоялъ ккураб букӀинха. Гьеб лъабабго къоялда ташрикъалъул къоял абула. Гьеб щуябго къоялъул цониги къоялъ кӀал кквезе ният гьабуни, гьеб къоялъ кӀал бачӀунаро, лъугьунаро ва кӀал ккуралъунги вукӀунаро ва гьеб къоялъ кӀал кквезеги хӀарамлъула. Гьединго сабаб гьечӀеб кӀал кквезе хӀарамлъула ва ккунги бачӀунаро щакаб къоялъ. Щакаб къоги ккола цинги ШагӀбан моцӀалъул 30-абилеб къо, моцӀ бихьун бугилан хабар тӀибитӀараб ва имамасда аскӀоб нугӀлъи чӀечӀеб. ШагӀбаналъул 30-абилеб буго гьанже метер, цинги 30-абилеб сордо гьанжеха, къаси буго ШагӀбаналъул 30-абилеб сордо, метер 30-абилеб къо буго, ШагӀбаналъул 30-абилеб къодай, Рамазаналъул тӀоцебесеб къодайин абун, гӀадамазул щаклъи бугеха, яму щаккил абулдеха. Гьанже бихьун рагӀула гьаб добил абун хабарги бугех тӀибитӀарабха, амма имамасда аскӀов вачӀун гъоб бихьалъи чӀечӀеб къо, щаклъи. Гьеб къоялъги цинги сабаб гьечӀеб кӀал хӀарамлъулин абураб магӀна буго. Чияс жиндирго кколеб къагӀида, гъоб итлакъа итни-хамсил кӀал кколев чи ватана, гъоб итни къоялъ ккана, гъодин цинги жиндирго вирдалда, жиндирго гьабулеб къагӀидалда кӀал кколеб, цинги гӀадат букӀун батана, гъоб гӀадаталда рекъон гуреб, тӀас вахъун гъодин къоялъ кӀал кквезе, гьединаб хабар, гьединаб къоялъги хӀарамаб буго. ШагӀбан моцӀ бащалъун хадуб, гьелда церехун кӀалал ккун вукӀинчӀев чиясе ва гьединго итни-хамис гӀадинал суннатал кӀалал ккун гӀадат билълъанхъарав гурев чиясеги хӀарамлъула гьеб моцӀалъул кӀиабилеб бащалъиялъулъ кӀал кквезе. Гьединго буго цинги ШагӀбан моцӀалъул, цинги Ражаб, ШагӀбан, Рамазан цеса моцӀ. ШагӀбан моцӀалъул кӀиабилеб бащалъиялъ кӀал кквезе хӀарам букӀуна, гьогъодинго жиндирго кколеб гӀадаталда рекъон, цинги итни-хамисалъ кколеб гӀадат букӀун, цинги гьединаб ШагӀбаналъул авалалдаса бачӀунехъе моцӀалъго ШагӀбаналъул кквезе ниятал букӀун, цинги байбихьудасаго кколе, кколе, кколе вугев чи вугони гьев хутӀун, гьоркьоса вахъун, гъобалъа итни-хамисалъ кколеб букӀинчӀев, цинги гьединго ШагӀбаналъул авалалеб бащалъудаги кквечӀев чиясе, уже ШагӀбаналъул кӀиабилеб бащалъулъ щун хадуб, цинги кӀал кквезе хӀарамаб буго. Гьелъие гӀиллаги бачуна гӀалимзабаз Рамазан моцӀалъ кӀалал кквезе къуват цӀунизе абун. КӀиго яги цӀикӀкӀун кӀалал тӀатӀала релълъедал щибго жо кваначӀого ва гьекъечӀого цоцазда хурхизазеги хӀарамаб буго. ТӀатӀала кӀал биччачӀогоха, кӀал биччачӀого гъодин ккун кквезеги нилъее хӀарамаб кколеб. Гьелъинги гъоб щуябго къоялда тӀадеги нилъеца бицарал, цинги явму щакки бачӀана тӀаде, гьеб мехалъ ШагӀбаналъул кӀиабилеб бащалъиги, цебесеб бащалъиялъ кквечӀев, ялъунани жиндир гӀадат, цинги итни-хамисалъ кколеб гӀадат букӀинчӀев чияс. Гьеб бичӀчӀанаха, гьеледина кӀал кквезе хӀарамаб гӀужалъ ккун кӀал лъугьунаро, хутӀараб мехалъ лъугьинарищха? Гьелъинги шартӀ буго, гъодинаб хӀарамаб гӀужалъ букӀунгутӀиха. КӀиабилеб шартӀ, кӀал кколев чи бусурманав вукӀин. Кафурав чиясул кӀал рикӀкӀунаро, гьев аслу кафурав вукӀа яги бусурманавги вукӀун муртадлъарав вукӀа батӀалъи гьечӀого. Аслу кафурасда ислам къабул гьабун хадуб, аслу кафурасда, аслу кафур чи ккоха, кафур вукӀарав чиха, жеги бусурманлъи тӀабусан жо гуроха, кидаго кафур вукӀарав чиха. Гьесда Ислам къабул гьабун хадуб, церехун арал соназул кӀалал рецӀизе тӀалъуларо. Масала, 70 сон барачи бусурманлъунаго. Гьанже цереса кӀалал, алъиха, 20, 30 бараг. Балугълъун хадуб кигӀан заман бан бугеги хал гьабун, ва кӀалал рецӀизе тӀад гьаруларо уста. Бусурманги вукӀун муртадлъарасда, муртадлъун вукӀаго арал соназул Рамазан моцӀазул кӀалал рецӀизе тӀалъула. Муртадлъарасе хӀукму захӀмат гьабун шагьалъуха. Лъабабилеб, гӀакълуялда вукӀин. ГӀакълу чияс кӀал кин кколеб. Ункъабилеб, хӀайз-нифасалдасан чӀужугӀадан яцӀцӀадай йикӀин. Гьаб ахирисеб лъабабго шартӀ, ай кӀал кколев чи бусурманав вукӀинги, гӀакълуялда вукӀинги, чӀужугӀадан хӀайз-нифасалдасан яцӀцӀадай йикӀинги, кӀал кколеб тӀубараб къоялъе шартӀал руго. ТӀубараб къоялъ гьедин ккеларищ хел? КӀал ккурав чи кӀал ккун вугеб къоялда жанив цо лахӀзаталъниги исламалдасан ватӀалъанани, яги жундуца ккунани, яги чӀужугӀаданлъул хӀайз яги нифас бачӀани, яги гьелъ лъимер гьабуни бакъ тӀерхьизе цо лахӀзатги хутӀараб мехалъ, лахӀзатниги хутӀараб мехалъ, гьезул кӀал хола ва как холеб гӀадин. ГӀакълуялдаса унев вугониги, кьижиялдалъун кӀал холаро. Кьижи гӀакълуялдаса инканиги гъолдалъун кӀал холароха. КӀал ккураз тӀубараб къоялъ, ай хъахӀлъи биччаялдасан бакъ тӀерхьинегӀан ворчӀичӀого кьижаниги. КӀал ккурав чи, кӀал ккун вукӀин кӀочон тун такъсир гьечӀого, мехтезавулеб жоги гьекъон, мехтун яги приступ бачӀун кӀотун гӀакълуялдасан анани, гьесул кӀал холаро. Уса такъсир аб жоха усул щиб, уса гӀайиб гьечӀого ккана гъодин жо. Лъим гьекъолеб жо, мехтулеб жо гьекъон батана. Ялъун цоги цо кӀочон тун кӀал ккун вукӀин, кӀочон тун гьекъолеб аралъин, чи гъодин гьекъо, чи мехтезавулеб, ялъун чи гӀакълуялдаса инавулеб жо гьекъон ккана усухъа. Уса щибниги гӀайиб гьечӀого, гьесул кӀал холечӀо цигихъ. Релъидал ният гьабун хадуб, лъавудасан арав чи тӀубараб къоялъ лъавуде вачӀун ватичӀунани, ай тӀубараб къоялъул цо лахӀзаталъниги лъавуде вачӀун ватичӀони, гьесул кӀал рикӀкӀунаро. Асе ният гьабун ана, амма рогьиналде гӀакълуялдаса ана, макьачӀ мех щун хадуб гурони ванчӀо гӀакълуялде. Масала, кӀал ккозе ният гьабурав чиясе наркоз кьун, гьев хъахӀлъи баччайдал цо лахӀзаталъниги лъавудаги вукӀун, хадув лъавудасан анани ва бакъ тӀерхьизегӀан лъавудаги вачӀинчӀони, яги хъахӀлъи биччаралде лъавудасанги ун, бакъ тӀерхьизе цо лахӀзат хутӀидал лъавуде вачӀаниги, гьесул кӀал холаро. Гьеб лахӀзаталъниги лъавуда вукӀинчӀого, тӀубараб къоялъ лъавуда гьечӀого хутӀанани гьесул кӀал хола. Гьелъинги гӀакълуялда вукӀин абуралъул мужо, гӀакълуялда вукӀин абуралъул мужо, нилъеда бичӀчӀизе ккола, тӀубараб къоялъ гӀакълуялда вукӀине кколечӀо, цинги гьугъу лахӀзат бачӀаниги цинги гӀолеб цинха. Такъсир гьечӀого абураб рагӀиялдасан бичӀчӀула, лъалаго бокьун, мехтезавулеб жо гьекъон, яги хӀажатго гьечӀого дару гьекъон, яги цогидаб жинца лъавудасан инавулеб жо гьабун, сардилъ кӀал ккозе ният гьабун хадув цо чи гӀакълуялдасан анани ва хъахӀлъи баччаралдасан бакъ тӀерхьизегӀан цо лахӀзаталъ бугониги, гьев лъавуде вачӀинчӀого хутӀани, гьев мунагьалъукье ккола. Ва гьесул кӀалги хола, цинги гьесда кӀал бецӀизеги тӀалъула. Гьал рехсарал жал ккола кӀал кквезе бегьиялъе ва гьеб рикӀкӀиялъе ругел шурутӀал. КӀал кквеялъе руго цоги гьеб тӀалъиялъеги шурутӀал, тӀалъизе ккани Къуръан шартӀалха. Гьаб буго, тӀалъичӀониги чияс кквезе кканани чиясда рукӀине кколел шартӀалха. Цинги кӀал кколев чиясул кӀал лъугьине кканани Къуръан жалго гьал цинги. Гьанже гӀакълуялдаса ин кӀиго батӀияб букӀунаха. ГӀакълуялдаса ин букӀуна чи лъавудаса инги, гӀакълуялдаса ин абураб азбе басалта чи жундуца кквеги гурищ, гьанже гьанже бичӀчӀулеб буго, жундуца кквеялъул батӀияб хӀукму букӀун буго, жундуца ккунани цо чи гьоркьоса судан мехалъ шагьатца ккун лъугьанани, гъосул кӀал холеб буго, а гӀакълуялдаса лъавудасан арав чиясе лъавуда цо лахӀзаталъниги къаси ниятги гьабуна, тӀубараб къоялъ жанив цо лахӀзаталъниги лъавуда вачӀанани гъов чи, гьеб мехалъ кӀал биччалда цеве вачӀаниги, кӀал ккол цинги ккун рогьун хадув цо лахӀзат вачӀаниги, хадув кӀал гӀакълуялдаса ананиги, цо лахӀзаталъниги гӀакълуялда вугунани, гъосул кӀал лъугьунеб буго. КӀал кквезе тӀалъиялъул шурутӀал. КӀал кквезе тӀалъиялъе анлъго шартӀ буго. ТӀоцебесеб бусурманав вукӀин. Аслу кафурав чиясда кӀал кквезе тӀалъуларо ва гьесдасан дуниялалда гьеб тӀалабги гьабуларо. КӀал кквезе тӀалъуларин абуралъул мужуха, цебеги бицун букӀана гъоб, кафурав чиясда, мисалалъе, христианасда, дусрадна, вообще безбожникасда, ле, кӀал кквел абун, цинги шаргӀалъул законалъха шаригӀат имамас, къазияс абуларо, тӀалабги гьабуларо. Ислам къабул гьабуни, гьесда гьеб кӀалал рецӀизеги тӀалъуларо. Амма ахираталда гьесие гьев куфруялда хванани, балугълъаралдасан хвезегӀан рачӀарал Рамазан моцӀазул кӀал теялъухъ гӀакъуба гьабула. Ахираталда гьикъула, устагъ щай кквечӀеб, исламги босун, щай дуца кӀал кквечӀеб абун, гъосие цинги гӀакъуба букӀун буго. Ислам тарав муртадасасан гьеб дуниялдаго тӀалаб гьабула, муртадлъун вугеб хӀалалъулъ гьесул кӀал бачӀунареб бугониги, гьесда абула, тавбуги гьабе, шагьадатги битӀе ва кӀвалал ккве, хутӀаралги рецӀе абун. Муртад кколаха, бусурманги вукӀун капурлъарав чи гъосдасан, хехлъи нахъе исламалда вачӀинги тӀалаб гьабула, гъол, гьадин, гъол муртадлъиялда вугеб заманалда хварал кӀалал рецӀинги тӀалаб гьабула. Гьелъинги тӀоцебе шартӀ бугоха, тӀалъизе ккани, бусурманлъи. Бусурман гурев чиясда кӀал тӀалъуларо дуниялалда тӀалаб гьабиялъулаб тӀалъиялъ. Ахираталда гӀакъуба кьеялъул тӀалъиялъ тӀалъула. КӀиабилеб, балугълъи. Балугълъиялде рахичӀел лъималазда Рамазан моцӀалъ кӀал кквезе тӀалъуларо. Ккунани гьезул кӀал бачӀуна лъикӀаб квешаб жо батӀа бахъулеб гӀумруялде, ай 6 соналде рахун ругони, лъугьуна гьезул кӀалха. Гьеб 6 соналде батӀа рахал лъималазул кӀал ккуни, цинги, гьеб кӀал рикӀкӀуна. Диго тӀалъулароха. Эбел-инсуда лъимал 7 соналде рахиндал гьал кӀварал кӀал кквеян гьезда амру гьабизе ва 10 соналде рахун хадуб кквеян амру гьабурал кӀалал кквечӀони гьезда кьабизе тӀадаб буго. Паризаяб какалъул гӀадин, гьел балугълъидал ругьунлъун рукӀине, гьадин буго какалъул гӀалайгьиссалам 7 сон бараб мехалъ абайин абе, 10 бараб мехалъ бачӀуней кьабин, гъозайин кьабил абуралъун мужуги. БитӀун бичӀчӀизе кколаха цинги. ХъахӀлъи лъулареб, багӀа лъулареб, ругъун лъулареб кӀутӀиха. Гьанже гьединго гьалда гьекъонги кӀалалги гьединго гъоза бажарараб къагӀидалда гъоза хӀалкӀолеб гӀанасеб къадар кӀалал кквезе тӀалъизе тӀамизе кколаго. Лъабабилеб, гӀакълу букӀин. Жиндирго гӀайибалъун гьечӀого гӀадаллъарав чи, гӀакълу гьечӀелъун, эбелалъ гьавурав ва жундуца ккурав чиясда кӀал кквезе тӀалъуларо ва гӀакълуялде вачӀиндал рецӀизеги тӀалъуларо. ГӀакълу гьечӀевуна, кидаго гӀакълу гьечӀевуна. Жиндирго гӀайибалалъун жундуца ккурав чиясда гьединаб хӀалалда хутӀарал кӀалал гӀакълуялде вачӀиндал рецӀизе тӀалъула. ГӀайибалалъун абураб жо гъос гъуниги гӀакълуялъ унеб гӀадаллъулеб жо хӀалтӀизабунха щиб бугони жоха. Такъсиргун яги такъсир гьечӀого кӀотун лъавдасан арав, масала, операция гьабизе наркоз кьун яги авариялде ккун, гьединго мехтун лъавдасан арав чиясда лъавда гьечӀого арал къоязул кӀалал рецӀизе тӀалъула, тӀубан къо гьечӀо вачӀаралха. Гьав лъабавго чиясда какал рецӀизе тӀалъуларо, такъсирги гьечӀого гӀакълуялъан арал ругонани. Гьезул такъсиралдалъун гӀакълуялъан иналъул хутӀарал какал гьезда рецӀизе тӀалъула. Гьезул такъсиралдалъун, гӀакълуялъан иналъун хутӀарал какал тӀалъулацин. Такъсир гьечӀогун хутӀарал, гъоза гӀайиб гьечӀого хутӀарал, масала, гьел наркозалъха, цав анкьиса вигьичӀунан чи какал гъос рецӀизе кколел гьечӀо, амма кӀалал рецӀизе кколелъулха. КӀал кида, как гӀадинан такрарлъулеб гьечӀолъулха, кӀал бугелъул гӀали жаниб цохӀо моцӀи жан мукӀун жоха. Ункъабилеб сапаралда вукӀунгутӀи тӀалъизе ккананиха. Как къокъ гьабизе бегьулеб, гьанаса халатаб сапаралда, халатаб хӀалалаб сапаралда вугев чиясдаги тӀалъуларо Рамазан моцӀалъ кӀал кквезе, ихтияр кьола васе кӀал биччазеха. Щуабилеб кӀал кквезе бажарулевлъун вукӀин. КӀал кквезе бажаруларев, унтарав яги кӀудияв, херав чиясдаги тӀалъуларо Рамазан моцӀалъ кӀал кквезе. Гьединго шаргӀалъул рахъалдасан тӀалъуларо ва бегьуларо хӀайзалда яги нифасалда йигей чӀужугӀаданалъеги Рамазан моцӀалъул кӀал кквезе. Унтарав чиясе жиндирго гӀайибалдалъун унтун вугониги, гьечӀониги, батӀалъи гьечӀого Рамазан моцӀалъ кӀал биччазе бегьула, кквезе гурехъ биччазе бегьула. КӀал кквелалъун гьесие кӀудияб захӀмалъи баччизе кколеб бугони. Бигьаябго кӀал кквезе захӀмалъулареб унтиялъе гӀоло Рамазаналъ кӀал биччазе ихтияр гьечӀо. Унтарав чиясул тӀад чӀараб унти бугони, гьесие бегьула къасди ният гьабичӀого тезе. ТӀад чӀараб унтиха, гьанже, ну, гӀемер санаца цадахъ бугеб, цинги кӀал кквезе бегьулареб унти, даже хронический унти абухъалдеха. Гъодинги гьелъин цинги сахлъулареб гӀезамихъалъ балеб унти бугониха, ва унтун вугони гъов сахлъизе хьул гьечӀониха, ва цинги метерисал къоялде кӀал кквезе ният гьабичӀого тезе бегьулевха. БачӀун ун букӀунеб сири гӀадинаб унти бугев чиясул релълъедал черхалъе мадар бугони, къаси ният гьабила ва цинги къад мехалъ унти цӀикӀкӀанани кӀал биччазе бегьула. Сах-саламатав, сапаралдаги гьечӀев чияс кӀал кквезе къаси ниятги гьабун, тӀасияб къоялъ къад мехалъ кӀал кквезе захӀмалъуледухъ унтани, гьесиеги кӀал биччазе бегьула. ЦӀакъго бергьараб, хӀехьезе захӀматаб хӀалалъул вакъи, къечейги унтиялде релълъун буго ва гьелдалъун кӀал биччазе бегьула. Масала, ккезе бегьула гъодин жоха, чи кинаб бугони жо, аси кванараб жо букӀин бегьула, хъес къечезавулел лъачӀого гъодин жо ккун, цин къечон кутакалда бергьараб хӀал бугонани, цӀакъго бергьараб жо, хӀакъикъаталда бергьараб букӀун, нилъер нафсалъе, хӀалихьатаб нафсалъе захӀматабилин ккараб жо, хӀакъикъаталдаги захӀматаб жо бугонани бегьула. Хуриб ахир хӀалтӀи букӀунеб заманалда кӀал ккун моцӀ данде ккараб мехалъ, гьеб хӀалтӀи нахъе цебе бахъизе рес гьечӀеб куцалъ, гьеб мехалъги цӀакъго кӀудияб захӀмалъи баччизе кколеб бугони, кӀал биччазе бегьула. Гьелдаго релълъун буго цогидаб кинаб бугониги хӀалтӀиги, гьеб Рамазан моцӀалъул къояз гьабиялде хӀажат бугеб батани. Гъол гъоб къоялъ гьабизе хӀажат бугеб батани, гъудин гьабун гурони рес гьечӀеб батани. Мисал, мина балев чи унани, цинги гъоб мина Рамазан моцӀалъ гьабичӀо таниги, кӀудияб кколеб къоялъ гьечӀнани, гъос бегьилищха? Хурул букӀунаха заман, гъоб хуралъул тӀорщалица хьихьарал чагӀиги ругонани, цинги гъолде хӀажатаб хӀалги бугонани, гьеб гъоб моцӀалъ нахъ-бахъаз биважи букӀуналъул хуриб хӀалтӀи. Гъоди-гъодинаб, заман бихьизабураб, заманалъ ккун гьабизе кколеб хӀалтӀи, ялъи гӀоло, цинги гъодинан, я гъо миналъулги рес гьечӀунани тӀокӀ гъодин гурунан гьабизе, жаниб бакӀги гьечӀев чиясда батӀи жо букӀинаха. Гьелдаго релълъун буго, цогидаб кинаб бугониги хӀалтӀиги, гьеб Рамазан моцӀалъул къояз гьабиялде хӀажат бугеб батани, жиндирго хӀалтӀи букӀа яги мухьдахъниги киридахъниги тӀаде босарав чияр хӀалтӀи букӀа батӀалъи гьечӀо. Гьеб хӀалтӀи гьабулаго цӀакъго кутакаб захӀмалъи бачизе кколеб бугони, гьезиеги Рамазаналъул кӀал биччазе бегьула цӀакъго кутакаб. Гьал рехсаразда щибаб сордоялъ ният гьабизе тӀалъула ва къад гьединаб кутакаб захӀмалъи тӀаде бачӀани кӀал биччала, бачӀичӀони кӀал тӀубазабила. Гьединго Рамазан моцӀ гъо бецӀизе ккеларищха, бецӀизе кколахъо. Гьединго Рамазан моцӀалъ кӀал кквезе тӀалъуларев балугъав гӀакъилав чиясе кӀал биччазе бегьула, хӀалалаб, халатаб сапаралда вугеб мехалъ. ШаргӀалъ гьукъараб жо гьабизе къватӀиве вахъарав чи вугони, яги гьесул жибго сапар шаргӀалда гьукъараб бугони, гьесие кӀал биччазе ва гьеб гурел как къокъ гьаби ва гьел гурел данде рачи гӀадал цогидалги рухсаби хӀалтӀизаризеги ихтияр букӀунаро. Сапаралда кӀал кквеялдалъун черхалъе зарал бачӀунеб бугони, кӀал биччазе хирияб буго. Зарал бачӀунеб батичӀони, биччазе бегьулеб бугониги, кквезе хирияб буго, зарал кколеб гьечӀониха сапаралда вугев. КӀал ккун вугев чи къад сапаралде къватӀиве вахъани, кӀал биччазе бегьуларо. Паризаяб кӀал ккун чиха, кӀал ккун хадур, дуниял рогьун хадурха, паризаяб кӀал дуца кквезе, кӀалалде гъорлъе мун лъугьун тун хадур, сапаралде вахъани, гъоб кӀал дуца биччазе бегьуларо. КӀал кквезе ниятги гьабун, сапаралде вахъулев чияс хъахӀлъи биччаялде росдал бищун рагӀалда бугел рукъзал тун къватӀиве ворчӀун вугони, гьеб къоялъул гьесие кӀал биччазе бегьула, гурони бегьуларо. Унтарасги сапаралда вугев чиясги кӀал биччазе рухса бугониги, кӀал ккунани къад мехалъ гьезие биччазе бокьани, биччазе бегьула ва гьеб карагьатабги гьечӀо. Гьанже кӀал кквезе ихтияр букӀаниги, биччазе ихтияр букӀаниги, кквелин абун ккун букӀана гьаз. Заманалъ биччазе ккана бегьула, гьеб тӀагу биччазе карагьатабги гьечӀо, унтарав чиясегиха, сапаралда чиясеги. Амма гьезие Рамазаналъул тӀадаб кӀал биччазе бегьизе ккани, гьезул жидего шаргӀалъ кьураб рухсалалъун биччалеб букӀиналде къасд букӀине тӀалъула. Гьанже гъоб Рамазаналъе биччалеб мехалъ унтарас, сапаралда вугев чи вугелъул, дие ихтияр бугелъул абун биччазе ккола гъос гъоб. Унтарасги унтун вукӀел ихтияр бугелъул биччазе ккола, гъоб ихтияралъул тӀалаб гьабичӀого гьадинго жидерго жо биччани гъозие цинги гъоб Рамазаналъул кӀал биччарав яги къасди ният гьабичӀого тарав сапаралда вугев чиясул сапар къотӀанани, яги гьединавго унтарав чи сахлъанани, гьезда къоялъул хутӀараб заманаялъ, ай, бакъ тӀерхьинегӀан кӀал ккун чӀезе тӀалъуларо, амма гьеб суннатлъула гӀужил хӀурмат цӀунун, кӀал биччазе бугеб ихтияр тӀаса анаха, сапар лъугӀана, унтун вукӀарав сахлъун вачӀана, кӀалги биччан вучиха. Гъосда цинги хутӀараб къоялъ кӀал имсакил алдеха, кваначӀого чӀеле гъогиха, гӀужил хӀурмат гьабун кӀал нусул биччан вулъха гъосха. КквечӀого хутӀарал паризаял кӀал рецӀизе тӀалъиялъул баян. Унтиялдалъун ва къекъечӀей ва хӀалтӀул захӀмалъиялдалъун яги сапаралда вукӀун риччарал Рамазан моцӀалъул киналго кӀалал цогидал къояз рецӀизе тӀалъула. Ва гьединго хӀайз яги нифасалда йикӀун хутӀарал кӀалал чӀужугӀаданалдаги рецӀизе тӀалъула. Щибго гӀузру гьечӀого, чӀалгӀадего риччарал кӀалалги рецӀизе тӀалъула. Къаси ният гьабизе кӀочон тарасги гьеб кӀал бецӀила. КӀотун лъаялда гьечӀого хутӀарал кӀалалги кӀотин такъсирлъиялъун бугониги гьечӀониги рецӀизе тӀалъула. Жундуца ккун гӀадаллъун вугев заманаялъ хутӀарал кӀалал гӀакълуялде вачӀидал рецӀизе тӀалъуларо, гьесул такъсир гьечӀого гӀадаллъарав ватана. Масалалъе, 10 соналъ вукӀиналъ чи гӀадаллъунха. 10 соналъ гъосда кӀалал рецӀизе тӀалъуларо, 10 соналъ вигьун вачӀана, гъос балугълъун 10 сон ана вигьун вачӀана, кӀалал рецӀизе тӀалъуларо, гъосда жинцаго гьабураб жоялъ гъодин лъугьун вачӀинаго. Муртадлъун, ай, исламалдасан ватӀалъун тарал кӀалал, гьедин вукӀаго, жундуца ккун вукӀун ватаниги, гьеб заманаялъул хутӀарал кӀалалцин рецӀизе тӀалъула. Муртадлъана чи исламалдасан ана. 15 сон ана муртадлъун. Гъолда гьоркьоб 5 сон ана гӀадаллъун. Батаниги исламалъ гъосие къвакӀизавун, гъосда 15-яб соналъ хутӀарал кӀалал рецӀизе тӀалъула, муртадасул хӀукму захӀмат гьабуна. Аслу кафурав чияс ислам къабул гьабидал, гьесдасан куфруялда вугеб заманаялъ хутӀарал Рамазаналъул кӀалал ва гьединго фаризаял кӀалал какал рецӀизе шаргӀалъ тӀалаб гьабуларо, гьев исламалдаса нахъе кӀанцӀичӀого вукӀине. Къаси ниятги гьабун, кӀалги ккун вугев вас яги яс къад мехалъ балугълъанани, гьезда гьеб къоялъул кӀал рагӀалде щвезабизе тӀалъула ва гьеб къо гьезда бецӀизеги тӀалъуларо. Къаси ниятги гьабун, гьитӀинаб лъимер буго, хурс, балугълъин заман щварахъ жиб балугълъичӀеб лъимер буго, чи ву? Цинги вас йикӀа, яс йикӀа. Гьанже кӀалги ккун вукӀана гъов. Гъов балугълъун гьечӀелъул гъоза цинги ккунин лъугьунеб кквезе тӀалъулареб нуха. Гьанже балугълъана гъов. Гьагъа къад мехалъ цинги балугълъана. Гъозда гъов кӀал лъугӀизегӀан кквезе тӀалъулаха. Рамазан моцӀалъ къад мехалъ кӀал ккун гьечӀев чи балугълъанани, яги аслу кафурав чи исламалде вачӀани, гьезда гьеб къоялъул хутӀараб заманаялъ ккун чӀезе тӀалъуларо, амма сунналъула ва гьеб къо гьезда бецӀизеги тӀалъуларо. Щай байбихьуда гьесда гъоза тӀадаб бучӀелъул, бащдаб къо хадур гъоза тӀалъичӀелъул бецӀизе тӀалъуларо. Рамазан моцӀалъул рецӀулел кӀалалги тӀад хутӀун чи хванани. Гьелъ цӀакъ гӀемер дандчӀвараб масъала буго, гьенкӀа меха. Рамазан моцӀалъул кӀалалги кквечӀого хутӀун ва гьел рецӀизе ресги рекъечӀого, ай, даимго унтун вукӀун, яги сапаралда вукӀун чи хванани, гьел кӀалал гӀузруялдалъун хутӀарал рукӀунатани, гьесие мунагь букӀунаро ва гьесда тӀаде гӀакӀаги бачӀунаро. ГӀагарлъиялъ гьесул гьел кӀалалги рецӀуларо. ГӀузруги гьечӀого тарал кӀалал ругони, яги гӀузруялдалъун хутӀарал кӀалал ресги щун рецӀичӀого танани ва гьедин гьев хванани, гьесул нахъе ругел гӀагарлъиялъ гьесул кӀалал рецӀизе бегьула. ГӀагарлъиялъ рецӀичӀони, яги гьел рецӀизе чи ватичӀони, гьесул хутӀараб щибаб кӀал рикӀкӀун цо-цо муд ролъул гьесул нахъе битӀараб боцӀиялдасан, нахъе батараб боцӀиялдасан мискинзабазе гӀакӀа бахъизе тӀалъула. ГӀагарлъиялда жанисан лъица гьесул кӀалал рецӀулевлъи дагӀба-къец гьечӀого разилъиялде рачӀанани, гьез рецӀила. Гьездасан цоязда разилъиялде рачӀинчӀони, гьесул кӀалазул къадар гьезда гьоркьоб ирс хӀисабалда бикьила. Масала, хварав инсуда тӀад хутӀарал рецӀизе кколел кӀалазул къадар бугони 100 кӀал, ва гьезул цо вугев васасе яги кӀиго ясалъеги, васасе яги кӀиго ясалъеги щибазеги бокьун бугони гьел рецӀизе, гьезда гьоркьор рикьила гьел 50 васасе, гьединго 50 кӀиго ясалъеха, 25 гъозухъа. Хварасул кӀал рецӀулев чи гӀагарлъиялъул вукӀине шартӀ гьечӀо. Гьес живго чӀаго вукӀаго ва жинцаго божи бугев чиясе изну кьун ва гьесде васият гьабун батани, гьес рецӀейин абун, яги гьесул гӀагарлъиялъ изну кьун батани бугони, чияр чиясеги гьел рецӀизе бегьула. Киридахъ букӀа, мухьдахъ букӀа, батӀалъи гьечӀого. КӀодолъун херлъун кӀал кквезе бажарулареб хӀалалда ккарав чиясда ва гьединго унтун кӀал кквезе кӀолареб хӀалалда вугев ва хадубхун бажарулевлъун лъугьиналда хьулги гьечӀев чиясдаги Рамазан моцӀалъ кӀалал тӀалъуларо. БачӀинахъего щибаб кӀал рикӀкӀун гьесда цо-цо муд ролъалъун бачӀуна ва гьеб мискинзабазе кьезе тӀалъула. Гьанже гьединго гъовги кьечӀого хванани, гъосдасанги гъосул нахъе тараб боцӀиялдасан гьугъудин кьезе кколаха щибаб кӀалалдасан цо-цо муд. Ургьиб яги каранда лъимер бугей чӀужугӀаданалъул кӀалазул баян. Ургьиб яги каранда лъимер бугей чӀужугӀаданалъе жиндиего зарал ккеялда яги лъимералъе зарал ккеялда хӀинкъанани, Рамазаналъул кӀалал риччазе бегьула. Каранда лъимер жиндирго букӀине шартӀги гьечӀо, киридахъ яги мухьдахъ чияр лъимер хахизабулей чӀужуялъеги бегьула. Лъимер хахулей эбелалда кӀал биччазе тӀалъула, кӀал ккунани гьеб хвелалда гьелъул хӀинкъи бугони. Лъимер хахизе ижараде ккурай, ай, гӀарацги кьун хахизе ккурай ималха чӀвадаха. Ккурай чӀужуялдаги тӀалъула кӀалал риччазе, лъимералъе зарал ккеялъе хӀинкъи бугони, гьеб хвелалде хӀинкъи гьечӀониги. Ургьиб лъимер бугелъги, каранда лъимер бугелъги жиндирго нафсалъе зарал ккеялда яги жиндиеги лъимералъеги кӀиязего зарал ккеялда хӀинкъун биччараб кӀал бецӀила ва тӀаде жо тӀалъуларо. Жиндирго нафсалъе хӀинкъи гьечӀого, лъимералъе зарал ккеялда хӀинкъун риччарал кӀалал ретӀизеги ва щибаб бецӀулеб кӀал рикӀкӀун муд кьезеги тӀалъула. Гьаб лъазе кколеб жо буго, лъимералда хӀинкъун биччараб кӀалалъул муд кьезе ккола тӀаде лъагӀел бачӀунеги, бачӀинахъего цинги мусул лъагӀелалъ чӀезе гьечӀо. КӀал рецӀи нахъе рахъиялде тӀаде рачӀунел мудал. Жинда Рамазан моцӀалъул хутӀарал рецӀулел кӀалал тӀад ругев чиясда, гӀузруялъун хутӀаниги, гӀузру гьечӀого хутӀаниги, гьел рецӀизе рес бугони, нахъе бахъичӀого рецӀизе тӀалъула. РецӀизе ресги букӀун, гьес гьел хадусеб соналъул Рамазан тӀаде бачӀинегӀан нахъе рахъани, гьев хӀакъикъ кье ккола ва гьесда щибаб гьечӀолеб кӀал рикӀкӀун гьел рецӀиялде тӀаде цо-цо муд гӀакӀаги тӀалъула. Гьел кӀалал хутӀун хадуб тӀасияб Рамазан бачӀинегӀан гьесие рецӀизе рес рекъечӀони, даимго унтун вукӀун, яги хӀалалаб сапаралда вукӀун, яги чӀужугӀаданалъул ургьиб, яги каранда лъимер букӀун, гьебмехалъ тӀаде мудал рачӀунаро ва такрарлъуларо, гъосул цинги гъоб бецӀизе рес ккечӀелъулха гъоб жавабизе букӀине. ГӀузру бугелъул гъосул, цинги гъоб лъагӀалица гъоб. РецӀичӀел кӀалазул сон рикӀкӀун гӀакӀа такрарлъи. Гьединал рецӀизе тӀалъарал кӀалал рецӀизе ресги букӀун, гьел рецӀизе, кватӀизаризе хӀарамаб букӀин лъалаго рецӀичӀого сонал анани, щибаб тӀаде бачӀараб соналъул Рамазан рикӀкӀун гьел мудалги такрарлъула. КквечӀого хутӀарал кӀалал рецӀизе сонал ун, кӀалал рецӀизе сонал ун тӀаде Рамазанал рачӀинегӀан нахъе рахъизе ва кватӀизаризе хӀарамаб букӀин лъалеб гьесда букӀун батичӀунани, гьесда гӀакӀа такрарлъуларилан абураб жоялде вачӀун вуго Ибну ХӀажар ТухӀфаталда. Амма Мугъниялда МухӀаммад Ширбинияс гьелдалъун нахъе рахъиялъул мунагь тӀаса кколила, гӀакӀа такрарлъи тӀаса кколарилан абураб жоялде гьетӀун вуго. Цинги гъоб гӀакӀа гъосда лъачӀого букӀун батани, гьел жакъаги гӀемер данчӀвала гьединал, цо заманалъ, цинги вагьан рукӀар чагӀаза хекко хутӀарал. Цинги гӀалимзабазул хилаф ккун буго гьениб Ибну ХӀажарас. Цинги гъодин гъоб тӀасияб соналда лъагӀан танари, гъоб такрарлъулелъи лъаларо чиясда, такрарлъичӀеб букӀинги бегьулел абулеб бугоха цинги Ибн ХӀажарас. Амма МухӀаммад аш-Ширбинияс абулев гӀалимас абулеб буго, бецӀизе ккел гъоб такрарлъилел гъосул. КӀалал рецӀизе нахъе рахъизе хӀарамаб букӀин лъалев чиясда, жинда тӀаде щвараб соналъ гӀакӀа такрарлъулевлъи лъалеб букӀун батичӀунани, гьелдалъун гӀакӀа такрарлъи тӀаса кколаро, ва тӀасияб соналда лъезегӀан бецӀизе тезе бегьуларелъи лъалеб буго асда. ГӀакӀа кколелъи лъалечӀо, гъосда гӀакӀалъул хилаф гьечӀо, гьел разногласия гьечӀо, гӀакӀа такрарлъула гъосулха. Гьанже гъоб гӀакӀа кколелъиги, бецӀизе гъодин тезе бегьуларелъи лъаларев чиги гӀемер рукӀунелъул, гъодинал чагӀазе нух букӀунеб буго, цинги гьедин Ибн ХӀажарас мисалалъе, гьесда такрарлъиларин абулеб буха. Ибго мухӀканлъи букӀине, кьунани лъикӀаб букӀинарищха, щай такрарлъилин абулелги гӀалимзабиги ругелъул. БецӀараб кӀалалъул жакъа, цинги гьеб муд ролъалъул цӀакъго гӀемераб жо кканани батӀияб жо букӀина, хирияб жо гьечӀелъул, цинги рес бугеб жоги буго, кьунани мухӀканаб букӀина. БецӀараб кӀалалъул гӀакӀа такрарлъулеб чӀола. ГӀемер сонаца кӀалал кквечӀого вукӀарав чиясул, щибго гӀузруги гьечӀого, гьелги рецӀичӀого сонал унел ругел заман мехалъ, щибаб Рамазан моцӀ тӀаде бачӀанщинахъе такрарлъулел мудал гьес рецӀизе байбихьидал, щибаб бецӀараб кӀалалъул хадусеб Рамазан бачӀараб мехалъ такрарлъулеб гӀакӀа чӀола. Масала, балугълъаралдаса хадуб 10 соналъ кӀалал кквечӀого вукӀун, цинги тӀаде рачӀунел Рамазаназул кӀалал кквезе байбихьарав чи ресги букӀун, гьел хутӀарал кӀалалги рецӀичӀого 40 соналде вахун ватани, гьанже гьес гьел киналго 10 соналъул кӀалалги рецӀани, гьесда тӀалъулел мудазул къадар гьадинаб букӀуна. Гьев чи 15 соналда балугълъун ватани, гьев балугълъараб соналъул Рамазан моцӀалъул кӀалал гьес рецӀичӀого гьесде тӀаде бачӀун буго 25 Рамазан. Гьединлъидал гьеб 30 кӀал кьабула 25-ялда. Гьеб соналъул кӀалазе тӀаде бачӀун буго 30-25 кьабураб мехалъ 750 кӀал мудха. Гьелда хадусеб соналъул Рамазаналъул кӀалалги рецӀичӀого гьесде тӀаде бачӀун буго 24 Рамазан. Гьеб 30 кьабила 24-ялда, гьеб ккола 720. Гьединго ахириселде щвезегӀан. ХӀисаб гьабун рачӀарал мудал тӀатӀала рехун бачӀараб къадар букӀуна гьесда тӀад бачӀараб гӀакӀалъул мудазул къадар. Гьебги буго 9750 муд. Гьабги буго нилъер мисалалъулъ, нилъеца гьеб бицунаго абураб гӀадин, гьеб 40 сон тӀубараб соналъ гьес гьел киналго 10 соналъул кӀалал рецӀани. Гьес гьеб соналъ лъабго моцӀалъул кӀалалги рецӀун тун батани, гьеб мехалъ гьесул тӀаде рачӀунел мудал чӀола тӀоцебесеб лъабго Рамазаналъул. Ва гьеб соналъул Рамазан тӀаде бачӀиндал лъун хутӀараб анкьго рецӀичӀого хутӀарал Рамазаналъул кӀалазе тӀаде цоги гьел кӀалал рикӀкӀун цо-цо муд тӀаде бачӀуна, гьелъулги хӀисаб гьабизе ккола. Къокъ абунаниха, 10 соналъ, масала, исанасе Рамазан моцӀалъ кӀал кквечӀо дица. 30 кӀал гурищха? Гьединго кквечӀо, ТӀадеялъулги, масала, къокъан 10 соналъ. 10 соналъ. Гьанже щибха ккараб? ТӀоцебесеб дица 10 соналъ цебе бецӀичӀого, кквечӀого тараб Рамазаналъул, цинги цо-цо мудалда тӀаде бачӀана 10-абилеб уже Рамазанги лъугӀана, уже 10-абилеб соналъ Рамазанги ана. Гьаб тараса 10 сон ана, 10 Рамазан ана. Гьаб малъичӀого 10 ана. Гьаб цо-цо мудалда тӀаде, цо-цо кӀалалда тӀаде бачӀана щиб жо? 10-10 муд гурищха? Щай? Гъоб 10 соналъ цебе дица тараб Рамазан моцӀалъул цо кӀал дица бецӀун гьечӀо, 10 соналъ гурищха? 10 Рамазан бихьун бугелда бецӀичӀого. Гьалеха, цоялде 10 бачӀана, щибалде 10, лъеберабго кӀалалде тӀаде бачӀана 10-10 муд гурищха? 300. Гьанже гъолда нахъисеб соналъул кӀалалъ чан бан бугеб? ИчӀго гурищ бан бугеб? Гъолъул цинги 270. Гъоб цоялъул 8 сон бан буго, 240. Гъоб цоялъул анкьго бан буго, 210. Гьагъадин тӀатӀал рехес ккола хъацӀиго. Гьалъул 300, гьалъул 270, гьалъул гьадинан, гъоб мудал лъугӀизарулев дуца, гурищха, мудал кьолев дуца, гъол 10 соналъул кӀалалги рецӀизе ккола дуцаха. Исана гьаб лъагӀалил жаниб рецӀун лъугӀилин дол, рецӀун лъугӀизе ккола. А рецӀун лъугӀичӀунани дол кӀалал. РецӀизе байбихьараб мехалъ гъоб бецӀун унеб буго тӀоцебесеб соналъ байбихьун. Цо лъеберго кӀал бецӀана дуца. Гьаб лъеберго кӀал ана гъоб тӀоцебесеб соналъул Рамазан бецӀаралъур чӀана дур. Гьанже гъоб бецӀараб соналъул гъол Рамазанал тӀокӀал такрарлъуларо гьанже гъолха. Лъеберги ккун тана дуца, ккана дуца гъоб, гъолъул гьанже уже 10-ялъ эхетун унар гъоб. 11, 12, 13 бахунар, щай дуца уже бецӀана гъоб. 60 ккун дуца кӀал, цоги Рамазан ана тӀаса, цинги 90 ккуна, цоги ана, 120 ккуна, цоги ана, 150 ккуна, цоги ана, 140 ккуна, цоги ана. Гьадинаха гъол тӀаса рехула, тӀаса унел руго гъол бищун тӀоцебесеб байбихьун. Гъодин тӀаса аравги гьагъадинаб хӀисаб букӀин кколеб буцин гъолъулха, гьебмехалъ, жиго къагӀида гьагъаб бугоха. Ва 25 сон, гьаниб мисал, 25 соналъ цо кӀал бецӀичӀеб мехалъ, цо кӀал тӀаде бачӀана 25 муд гурищха? Эбги ккана 750 муд, кколеб ккола, 325 жо, шанг батаниха. Рамазан моцӀалъул кӀалал рецӀи нахъе бахъилалъун, хадусеб Рамазан моцӀ тӀаде бачӀанщинахъе такрарлъулел мудал такрарлъулел чӀола щибаб бецӀараб кӀалалъул, гьезул мудал кьезе кватӀаниги. Тес бицана, кӀал бецӀани уже мудал цинги 10 соналъ дуца кӀал бецӀичӀо, 10-ялде гъоб, щибаб кӀал йикӀо 10-ялде муд бахана, гьанже кӀал бецӀана, мудал жиги кьечӀо гурищха цинги-ха. Гьанже кӀал бецӀо хадуб, мудал гъобго 10-10 муд букӀуна, тӀаде цӀикӀкӀун унар гъол кьезегӀан. Рамазан моцӀалъул кӀалал рецӀулеб мехалъ ният гьабураб гӀола. Дица ният гьабуна метер кӀал кквезе Рамазан моцӀалъул фаризаяб бецӀун тӀадегӀан Аллагьас абун. Щиб соналъул Рамазаналъул кӀал бецӀулеб бугеб закат абизе кколаро. Гьединаб ниятги гьабун, Рамазаналъул кӀалал рецӀараб мехалъ, жибго жиндаго цевесеб Рамазаналъул кӀалал рецӀун рачӀуна, гьелъул цӀар кквечӀониги ва гьелъул такрарлъулел мудалги чӀола. Рамазан моцӀалъул кӀалал рецӀи нахъе бахъилалъун тӀаде ккарал мудалгун, гьелги рецӀичӀого, мудалги рахъичӀого чи хванани, гьел кӀалал рецӀи нахъе бахъилалъун тӀаде ккарал мудал гьесул нахъе тараб бацӀиялдасан кьола ва мискинзабазе ва гьесул гьел кӀалал гӀагарлъиялъ рецӀила. Гьел рецӀизе чи гьечӀони, бецӀиго хутӀараб кӀал рикӀкӀун цоги тӀаде цо-цо муд мискинзабазе бикьизе тӀалъула, гьел рецӀичӀого хутӀиялъухъ. Гъол гӀагарлъиялъ бецӀун гьечӀони гъол цинги, ялъуни, бецӀизе чи гьечӀони, гъосул гъол кӀалалги, гъол цо-цо кӀал рикӀкӀун, гьал масалалъе, дица тун буго цо кӀал бецӀичӀого 10 соналъ, бецӀичӀого дунгоги хвана. Гьанже дир гӀагарчияс бокьани кквеха дица гъоб, дица гъоб муд, кӀал кквезе тӀалъула, бокьанго тӀалъула кквезе. Гъос кквечӀони цо муд 10 сон нахъ бахъалъухъе, цо муд гъожу кӀалалъухъе кьезеха, цо муд хъаци. РецӀичӀого хварасда тӀад хутӀарал фариза кӀалазул ва гьел рецӀизе нахъе рахъиялъул гӀакӀа ва гьеб гуребги цогидал кафаратал ва закат гӀадинал Аллагьасул налъаби тӀадгун хварав чиясул нахъе тараб боцӀиялдасан гьел мустахӀикъазухъе кьезе тӀалъула гӀадамазул налъаби рецӀиялда, васият кьеялда ва варисабазда ирс бахъиялда цере ккезарун. Осо чияда тӀаби налъи вугӀинарищха, масала, устазе гӀац, масала, дун хванани, гьав кӀалазул, дир кӀалазул, дица кьезе кколеб закаталъул, гьагъаб жо цебе гьабулеб буго, дица чияда кьезе буго налъиялдаги, дица дир ирс бикьиялдаги. Гьудин кӀвар буго жо буго, гъоб, гьаб кафаратин абу жохъа, бищунго гьеб кӀалазул букӀуна гьеб, Цинги гъодин кӀал кквечӀогон санал арав чиясул, цинги гьаб жо хал гьабизе тӀадаб буго нилъеда, цинги гъоб тӀубазабизеги ккола нилъеца. Нилъер цинги жакъасеб жо рекъон нилъеца гьеб буго кӀудияб бицунеб жо, ахирзаман бицун жого гьеб буго, чи хвараб мехалъ, гьугъуб жоялъул тӀалаб гьабизе ккола гъосул варисас, гӀадат щибда бугеб, цинги хъвезе жо балагьул дов гьалукъун нилъха, суннатаб жо гьабизе, садакъа бикьизе рухъун рукӀуна нилъ, гьугъудинан кӀвар бугеб. Чидай кьезе кколеб налъи кьеласан цебе гьабула гъоб, гӀадамасе кьезе кколеб налъиялъ цебе гьабула, щай гъоб, Аллагьасул налъи абула гъолде, Аллагьасул налъи цебе гьабула, щай гъоб, Аллагьасухъе ине вугелъул гъоб налъиги тӀубан Аллагьасухъе щвезе вугин хехлъи гьабун, цинги гьагъаб рикьизе ккола. Жиндалъун кафарат кьолеб жо ва гьелъул къадар. Гьел мудалги, гьев вугеб бакӀалда халкъалъ гӀемерисеб кваназ жо ролъ батани, нилъер мазгьабалда ролъалъун кьола. Гьезул багьаялъул гӀарац мискинзабазе бикьун гӀоларо. Нилъер мазгьабалда гӀарац бикьи абураб жо гьечӀоха. Имам Абу ХӀанифа мазгьабалде такълид гьабун, гӀарцудалъунги бегьула. Амма гьедин, цинги Абу ХӀанифатил мазгьабалда такълидги гьабун кьезе ккараб мехалъ, гьеб лъабго нухалъ цӀикӀкӀуна. Щайин абуни, Абу ХӀанифатил мазгьабалда такълидги гьабун, гьеб гӀакӀаялъул, ролъалъул бакӀалда къимат кьолеб бугони, къо рикӀкӀун цо мудалъул гуро багьа кьезе кколеб, Абу ХӀанифатил мазгьабалъул бащадаб сахӀалъул багьа кьезе тӀалъула. Абу ХӀанифа мазгьабалда бащадаб сахӀаласан гӀодобегӀанаб гӀакӀа гьечӀо. Гьединлъидал нилъер мазгьабалда цо муд кьезе кколеб бакӀалда, хӀанафиязе такълидги гьабун, къимат кьолев чияс бащадаб сахӀалъул къимат кьезе тӀалъула. Абу ХӀанифатил мазгьабалда сахӀги нилъер мазгьабалда сахӀалсан кӀудияб буго. Нилъер мазгьабалда сахӀ буго Багъдадиязул щуго ратӀалгин, цо ратӀалалъул лъабил бутӀаги. Ай, 2 килограммги 400 граммги кколеб буго гьеб. Абу ХӀанифа мазгьабалда цинги 4 граммгиха. Абу ХӀанифатил мазгьабалда цо сахӀ ккола, Абу ХӀанифа мазгьабалда цо сахӀ ккола Багъдадиязул микьго ратӀал, ай, 3 килограмм 25 грамм. Гьединлъидал гьесул бащадаб сахӀалъул багьа гӀарцулалъун гьеб гӀакӀа кьолаго ва кӀалазул гӀакӀа бачӀуна нилъер мазгьабалъул гӀакӀа лъабгогӀанасеб. Масала, цебе бицараб жоялда рекъон нилъер мазгьабалда цо сахӀалъул багьа бугони 53 гъурущ, цинги Абу ХӀанифатил мазгьабалда сахӀалъул багьа букӀуна 80 гъурущ. Гьедин бугеб мехалъ, нилъер мазгьабалъул цо мудалъул багьа ккола гьеб 53,33 гъурущ ункъида бикьидал бачӀунеб жо, гьеб ккола 13,33. Цинги гьаб мехалъ нилъер мазгьабалда вукӀун 13,33 гъурущалъул багьаяб ролъул муд кьезе кколеб бакӀалда, Абу ХӀанифатил мазгьабалда такълидги гьабун, гӀарцулъун кьезе кканани, 40 гъурущ гӀарцул кьезе кколеб буго. Нилъеца цебе бачараб мисалалда мудалъул багьа 13,33 гъурущ бугонани, гьелъул хӀасил бачӀуна гьадин. Нилъерго мазгьабалдаги вукӀун, ролъалъул мудал рахъулел ругони, гьесул гӀарац уна, къокъ абунаниха, 12977 гъурущги 5 копейкаги, гъоба бицараб цинги 25 соналъулха. Абу ХӀанифатил мазгьабалда такълид гьабунани, гӀарцулалъун бахъулеб бугони, гьесул уна цинги 390 гъурущ. Гьаб суммаги буго нилъер мисалалда рекъон сахӀалъул багьа 53 гъурущ бугеб мехалъ, сахӀалъул багьа 53 гъурущ батаниха. Гьелъул багьа гъоркье анани, гъоркьехун бакӀуна ва тӀадехун анани, тӀадеги букӀина. КантӀизари. КӀалал рецӀи нахъе рахъиялъул гӀакӀа тӀалъула, гьел рецӀизе ресги букӀун, рецӀичӀого тӀасияб соналъул Рамазан тӀаде щвейгун ва гьеб щвелалдего гьел рецӀизе заман хутӀичӀого, гьел кватӀлелъи мухӀканлъарабго. Гьел мудал гьеб тӀалъараб хӀалалде кколеб бакӀалде кьезе тӀалъула, кӀалал рецӀун гьечӀониги мудал. Хурхуна, масала, дица тӀубаралъ моцӀица Рамазаналъ кӀал кквечӀин исана. ТӀасияб Рамазан бачӀунеб моцӀалъ къоял дагьлъизе рекӀарабго, уж моцӀ хутӀичӀоха, 21 къо хутӀана, цо къо уже Рамазан бачӀиналде цо кӀал бецӀизе уже рес гьечӀоха, уж тенг лъеберал, гьединха, тӀасияб бачӀине унго, 25 къо хутӀана, щуго къоялъул кӀал уже муду уже дур хурхана. 20 хутӀана къо, 10 къоялъул хутӀана. 10 хутӀана къо, 20 къоялъул муд дуда хурхана. Гурищ, цинги уже бецӀизе рес гьечӀеб хӀалде ккарабщиналъул муд хурхуна, гьехлъе мудал кьезеги тӀалъула, гьагъаб мехалъ тӀалъула гъоб. Гьел тӀалъун хадуб мискинзабазе щвезабизе нахъе бахъизеги хӀарамаб буго, кватӀун кьолеб мехалъ бецӀун ният гьабун кьела. Рамазаналъул кӀалрецӀи кватӀизариялъухъ тӀаде рачӀунел мудал кьола кӀалбиччаялъул закат кьолеб жоялдасан, ай, гьев чӀарав росулъ гӀемерисеб халкъалъ кваналеб жоялдасан. Гьеб кьезе кколеб бакӀ мискинзабиги пакъирзабиги руго, тӀокӀал батӀиял закаталъул мустахӀикъазе гьеб кьезе бихьизабун гьечӀо. Гъоб кьолеб бакӀ, гьаб кӀалбиччаялъул кӀалтиялъул мудал, гъол микь ватӀияб узалъе кьоларо, гьал кьола хас гьабун мискин-пакъирзабазе. Гьеб кьезе кколеб бакӀ мискинзабиги пакъирзабиги руго тӀокӀаб гьаб. Цо чияс жиндаго тӀалъараб мудал цо мискинчиясухъе кьунаниги гӀола. Амма гӀемерал мискинал гӀадамазе щвезавизе хирияб буго. Жиго гьев гӀакъа тӀаде ккарав чи чӀарав росулъ яги шагьаралда ругел мискинзабазе кьеги шартӀ гьечӀо. Цогидал сабаблъ ругезе кьезе бегьула, закаталъ бицун букӀана бигьаяб кьезе бегьунгутӀелъулха, гьаб бегьула бокьаралъе кьезе. Гьеб живго вугеб яги гьесул боцӀи бугеб бакӀалда гурони, бикьизе бегьунгутӀи цохӀо закаталдехун хасаб жо буго. Кафарат, ай бокьараб бакӀалъул мискин-пакъирасе кьуниги бегьула. Кафаратал бокьараб бакӀалъул кьуниги бегьула. Гьел мудазда гӀакъа тӀаде ккарав чи живго мискинав, живго жо гьечӀев чи ватани, гьеб гьесда тӀад хутӀула. Нагагь рес кканани, хадуб бикьула. Гьединго мискинлъиялда хванани, гьеб гьесдасан тӀаса ккола. Гьеб гӀакъа кьезе кканани, гьеб букӀине ккола жинда рекъараб миналасан ва ретӀунеб ретӀеласан, хъулухъалде хӀажатав вугони хъулухъчиясан тӀокӀ тараблъунги гъоб, жаниб букӀине минаги, ретӀелги бугев, цинги хӀажатав, цинги жинде хӀажатав хъулухъалъе хӀалтӀизарулев чи вугони, масала, унтарав чи вугони, хъулухъалъ къваран чи, гъосасанги тӀокӀаб букӀине ккола гъоб кьезе тӀалъула, гьедин тӀокӀлъараб жо бугони гурони кьезе тӀалъуларо мудха. Хадуб тӀокӀлъичӀого кьечӀо хутӀана, хун хадуб цинги гъодинчиясул рукъги добги гьабги бугелъулха, гъосул ирсалсан гъобасан кьелаха гъобха. ТӀокӀаб жого гьечӀев чи вугони гъосда тӀалъиларо, гъоб кисаха кьеле, гъосул жиндаго чӀаго мехалъги букӀинчӀо кьезе жо, хун хадуб гьечӀо нахъе щибго жо, гъосда тӀалъулароха. Рамазан моцӀалъул кӀал хвезабиялъул кӀудияб кафараталъул баян. Рамазан моцӀалъул къалъул заманаялъ кӀалги ккун, жимагӀ гьабун, гьелдалъун кӀал хвезабурав чиясда тӀалъула кафарат бахъизе. Къалъул заманалъ абураб къад мехалъ, ай, кӀал ккун вугеб, кӀал кколаха нилъер, рогьалил как ахӀарасан, бакӀалъ как ахӀизан. Гьеб заманалъ гьоркьов жимагӀ гьабун, цинги гьеб хвезабунани чияс, цинги росдада гьоркьоб жинсияб, цинги бухьен гьабун, гьеб хвезабунани, цинги гьеб кафарат бахъизе тӀалъула. Гьебги буго тӀоцебесеб иргаялда рес бугони, хӀалтӀиялъе квалквал гьабулеб гӀайбалсан сахав бусурманав лагъ тархъи. Щиб жоха кафарат? Гьединаб лагъ бугеб заман бугони, жакъа гьечӀоха, лагъ тархъи буго, цинги хӀалтӀиялъе квалквалги гьечӀев, цинги гӀайбалда, жинда гӀайб гьечӀев, хашимиги гӀайб, сахав бусурманав лагъ тархъи. Гьев ватичӀони яги гьелда хӀал кӀолеб гьечӀони, хадусеб иргаялда кӀиго моцӀалъ тӀатӀалаго цониги къо гьоркьоб биччачӀого кӀал кквей. Гьебги бажарулеб батичӀони, 60 мискинчиясе тӀагӀам кьей. Гьезул цонигиялде хӀал кӀолеб гьечӀони, гьесул габуралда тӀад хутӀула ва гьезасан цонигиялде хӀал кӀолъи баккарабго, гьеб гьабизеги тӀалъула. Я тархъизе лагъ гьечӀо, я кӀи моцӀ кӀал кквезе бажарулеб сахлъи гьечӀо, я 60 чи хьихьизе рес гьечӀо. Гьесда тӀад хутӀула гьеб, габуралда хутӀула, гьесда тӀад хутӀула, рес рекъолищани бихьизегӀанха, рекъарабго рекъараб гьабизе кколаха. КӀал ккун вукӀин кӀочон жимагӀ гьабурав чиясул, яги гьеб хӀарамаб букӀин лъачӀого ккарасул, яги хӀинкъизавун хӀал гьабун гьеб ккарасул кӀалги холаро, гьелда кафаратги тӀалъуларо. Рогьун букӀин лъачӀого жимагӀ гьабуни ва хадуб гьеб гьабулеб заманалъ рогьун букӀалъи лъани, кӀал хола ва гьеб бецӀизе тӀалъула, кафарат тӀалъуларо. ЖимагӀалдалъун цинги Рамазан моцӀалъул гуреб цогидаб кӀал хвезабурав чиясда ва гьединго Рамазан моцӀалъул кӀал жимагӀ гуреб жоялъун бокьун хвезабурасдаги кафарат тӀалъуларо. КӀал биччазе бегьулеб хӀалалаб сапаралда вугев чияс Рамазаналъул кӀал жимагӀалдалъун хвезабуни, гьесдаги кафарат тӀалъуларо, доб сапаралда биччазе бегьулелъулха гъодинаб гъоб сапаралда вукӀин, цинги гъоб рухсат хӀалтӀизабун хӀисабалда гъоб сабаб батани гъоб. Рамазан моцӀалъул кӀал хвезабиялдалъун кафарат тӀалъулеб жимагӀалъул батӀалъи гьечӀо, жиндирго хъизамалда бугониги, чияр чӀодал зина гьабуниги, хӀайваналда жимагӀ гьабуниги, гьеб цинги бокьун гьабунани, жимагӀ гьабун кӀал хвезабунани, гьасда тӀалъула гьаб кӀиго моцӀалъ кӀал кквезеха тӀатӀалаго, ялъунани гьаб 60 чи кваназезе, я лагъ тархъизе. Гьаб жимагӀалъун Рамазаналъул кӀал хвезабиялъул кӀудияб кафарат цохӀо росасда тӀад бачӀуна, чӀужуялда тӀалъуларо, гьелда хӀал гьабун букӀун батичӀониги. ЖимагӀалъун Рамазан моцӀалъул цоялдасан цӀикӀкӀун ЖимагӀалалъун Рамазан моцӀалъул цоялдасан цӀикӀкӀун кӀалал хвезарав чиясда хвезабураб кӀал рикӀкӀун кафаратал тӀалъула. Цо къо хвезабуни цо кафарат, кӀиго хвезабуни кӀиго. 30 кӀал жимагӀалалъун хвезабунани, 30 кафарат тӀалъула, гьел кӀалал рецӀизеги тӀалъула. Цо къоялъул жамагӀат такрарлъанани, гьелдалъун кафарат, цо къоялда жаниб цо жамагӀалъун кӀал хвезабунани, хъулда цоги кӀиго-лъабго такрарлъанани, гьелдалъун кафарат такрарлъуларо. والحمد لله رب العالمين. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.